hazirin, kabile ehteram ulamaye keram, izzotdar bái, mumin maiyafuain, morotfuain, beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, kessú hotá hoibálla házir óiyi Ruáingar muúntu. Bana gurufot bóli no, fura Ruáingar muúntu házir óiyi. Gurufor mazé Allaye ottó ibá ziyare zettór mazé onlainor maiddome de asé de kessú hotábattá hoibálla bóli Allaye suzuk subida gorí diyé. Toi yíanor de asé de Allar hañsé beci biyanta cúkuriya gorír. Toi Allaye hár ottór mazé hár uggwá insánor hañsé bálai foóñsaibálla bóli Allaye tuwajjo gorí douk, hoói ar de fúnoiyaré amol goríbálla bóli Allah kobul gorí louk. Toi báiya nai, beci bábi Allah ottó hañdani aiyé. Ya ayyuhallazina amanu, ó iman ainné de manúic ókkol, in tutiullazina yuradduna ala aqabikum fatanqalibu khasirin. Ó tuáñra de asé de kaferoré, iman ainné de manúic ókkol, tuáñra zodi kaferor fokke zodde óile, tuáñra zodi kaferor kalcar loiyaré, kaferor hotábattar loiyaré, kaferor de asé de uzahar ókkol aníyoré, duniyair niyamotor uzahar ókkol banaiyóre, tuáñra de asé de tuáñrar solafirar uzahar ókkol banaiyóre, tuáñrar bifot ar de musibotor uzahar ókkol banaiyóre, tuáñra zodi kaferor fokke, tuáñra zodi se ham goródde óile, tuáñra hasirin óiye. Hasirin mani luksan óiba óiye. Ó báiya, añí ARSA zin átiyar dóijje baade zin hókkol, ARSAr mazé hókkolla awaz dór, e báiyain baade uinor hañsé rikuwes gorí di. 2011 mazé ó báiyain zin añárar de asé de maa boinain ókkol duniyair mazé endilla tukura tukura goríyoré, endilla de asé de thoinor uore tulí di, tolottú oin dóra diyé de. Ar bura bura manúic ókkole tuáñrattú ki sukóttu añzi giyé niki? Endilla cúana gas ókkol aníyoré bura maincóre lori no fare de maincóre baade zaba diyoré oin dóra diyé de, inki tuáñrattú forai giyé niki? Tuáñra ailla binna. Kiyamotor maçor mazé tuáñra zin tonzim banor, endilla dol banai banaiyoré bibinno decóttu de asé de, tuáñra de asé de, giya Ruáingga kolaiyóre zine aijja de asé de, enkalabor befokke de asé de, tuáñra duniyair moza maribálla zine ham gorór, Allar kosom, tuáñra uggwá oddó musolman boniyoré moriyó no faribá, uçiyó no faribá. Í tuáñrattú ek fúçota koumi gairot ek fúçota endilla nai de niki? 2011 salor mabala iín tuáñra eén tokkor gorí, 2012 salor mabala iín eén tokkor gorí fora bala yó de. Ar tuáñra zodi se, tuáñrattú zodi se nizor fuain sáindolla azor muhábbot táito, mottú fuain sáin asé de, mui olla uggwá fuain dóre, macállah, mor fuain gín montor Saudi Arabor mazé dhoóñr óileyo, honó maincé de asé de aijjó mor fuain gínoré biyadobi baade uzan suzan maincór loi biyadobi goijjé de honíkka se hayat di no faribo. Walla beci héndilla otirikto zodi se beci betala goille becittú beci duwa uggwá mari fari diri. Toi í fonnalla tonnalla héndilla ari. Nizor fuain gínolla zodi se Ruáingattú azor tákito, aijja Ruáinga de asé de, eén uggwá tonzim félaiyoré, eén uggwá de asé de manúic faiyoré, e tonzim bañdí bañdíyoré de asé de thaim ibá no háraito. Ó bái, añí nai tuáñralla buli hoóidde, añálla noó. Añálla hoóidde noó, háram añálla hoóidde noó. Ar ARSAlla hoóidde noó, Abu Ammarolla hoóidde noó, Abu Ammar ó hodin háyatolla, háyat loiyaré duniyait aiccé. Cék Burhán ó duniyair mazé hodin háyat loiyaré aiccé. Ustad Khaled ó hodin háyat loiyaré aiccé. Añí tarálla hoóidde noó, Allar kosom, tarálla hoóidde noó. Endilla hodó manúic lottáiyóre, ó báiyain, tuáñra 2011 adde 12 iín keéngoríyoré fora félai faillá? Tuáñra nize baze no zano niki, zuwa ókkol loi zai zaiyóre bura maincór zabai diyóre, oin dórai diyóre, besara foran no zaite hodún duk faiyé, hodún hoctho faiyé. Tuáñra ze iín fora félai de, iín hoddúr foijjonto beiman óile, hoddúr foijjonto de asé de iman sára óile, endilla uggwá tonzim faiba de, tonzimor matahator mazé aiyóre, ham no goríbare tuáñra nizoré nize só. Ó Allah, bibinno ayator mazé Allaye hoiyé, ze maincé héndilla duniyairé uzohár banaiyóre, héndilla zalem ókkolor, kafer ókkolor fokké, hókkor fokké ham no goríyóre, befokké zaiyóre de asé de, tará ham goríbo, tarálla de duniyai. Khizyun fid dunya en hoiyé. Khizyun mani duniyai tuáñra dekódde montor beci dhoóñr, mossáha, ek zagattú ek zagat zai fúrai no fare de ettúra dhoóñr dekór. Allaye hoódde tuáñra só, aññí Kuranor mazé ziín hoiyí iín ki misál náki hásá? Hoódde uggúa sur. Allaye zendilla Kuranot hoiyé héndilla hoódde, "Kul hatu burhanakum" hoódde Allaye forman diyóre hoór. Hoódde uggúa sur. Íte hoódde sur goijjé. Sur goríyóre te hoódde tar uggúa feçolla bóli sur goijjé, tar fuaindolla bóli sur goijjé. Tar ekkán hondilla ocór maniyo, hoódde decor mazé hókumot táile fulicor muúntu fori no fare. Hoódde accór mani maincor muúntu zaiyóre muk dahái no fare. Ó tar zaga asé de honnán, te boi fare de hoçé, te ejalas gorí fare de hoçé, tar dhoilla ziín sur asé, híinor hañsé. Te uggúa na bála maincor muúntu fori fare, na fulic fiyadar muúntu fori fare, na hókumotor muúntu fori fare. 24 gónta hoborot giyé fán gorí tattú hoódde táa fore. Ar uggúa manúic hoódde zena goijjé, maincé hóbor faiyé. Zenakar íba de, íba duniyar mazé basi táite táite hondilla ói zagói, hoódde direct Allaye mesal dede, hoódde hoborot dhoilla ói zagói. Duniyai sailé beggún logá de asé de fairot. Duniyar e matá de e matá sair goríbolla honikiyór kudur nái. Montor héttur ekkere duniyar mazé ítalla ki ói zagói? Zena goríyóre, zena zodi hóbor fai zagói de óile, te de asé de honikiyór muúntu fori no fare. No uggúa alemor muúntu fori fare, no uggúa muásir maincor muúntu fori fare, na baf mar muúntu fori fare, na bái beradar muúntu fori fare, na egana gucír muúntu fori fare. Hoódde talla ki ói zagói? Khizyun fid dunya. Hoódde duniyait táki talla de asé de hayati en hoódde tattú hóbor dhoilla ói zagói. Khizyun mani ebbere gícim ebbere, ebbere thaitiri. Uggúa manúic asolor mazé ende tuáñra só sai, duniyar mazé bibinno hóraf ókkol goríyóre faijja aijja kessú no goilleyó, íte duniyar mazé honó mojlisot zai no fare, honó farat zai no fare, honó mikká, honó zonosabat zai no fare, honó ejalasot zai no fare, honó waz dua zai no fare. Córme taré sinilé dóribo buli koi. Tar hálot hondilla guzore, híte hoi fare de, ó Allah hoi fare de, ó bái, zine Allah hayat dan gorók zin, ar sá somottan asó. Zin bála Allaré razi goríbolla buli somottan goró, hítaralla dua gorí di, uínolla no. Ar sá somottan uitaralla no. Ar sá somottan goríyóre ar sáre eddur foijjonto agat goijjé. Allar laánot tarár uore ók. Ar sá somotton gorí, gaili guli ektiyar goríyóre, ar sáre de asé de nizor foribar banaiyóre, aijja ar sár ze komzurai gorí, komzur gorí félaiye, ar sáre de asé de musibotor rastar mazé ehón zindigi gorá forer. Allah tarár uore Allar laánot. Ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Te ó bái, e mane añí dua gorí di, boddua gorí di no, Allaye hoiyé de. Zettór mazé añár hókore de asé, tuáñra nocor no goríba, añár hókore gumot rakíba, añár hók mottar de tuáñra no solíba, añár hókore de asé de tuáñra ezahar no goríba, hók hotá honikore no hoibá, hók hotá nize no hoibá, ar zonor hók mottar solto no diba. Hoóde tarár uore ói hísab, ulaika yal'anuhumullahu wa yal'anuhumul la'inun. Hoóde tarár uore ói hísab Allar torfóttu. Laánot mani gozob. Tó báiyain, aijja bana de asé de Allaye Kuranor mazé ziín hoiyé ín bas no mani, oinno no só ze tuáñrattú óiye nizor fuain sáindilla asól muhábbot táito, tuáñrattú de asé 2011 de 12 ínor monot tákito. Aijja Abu Ammaror honó ekkán de asé de, duc foman de asé de, honíkiye sóiyi gorí di no farer. Allaye Kuranor mazé hoiyé, ya Rosul, hoóde duniyar mazé insánor bútore hoóde insán endilla asé, hoóde zeén niki hoóde te nize no goré, ar uggúa goré de íbaré baza de, goré de ítar hoóde izzotoré luksan goré. Te iín bana añára Ruáingattú bonto faiyé de niki? Bana añára Ruáingattú bointo faiyé de né endilla manúic. Salvation Armyr ekkeda hosúr foman no goríyore bana de asé de, online or mazé de asé de, bana de asé de, tarár izzot háraf óibolla buli, tarár sommaniyot de asé de, luksan óibolla buli, tará bibinno hotá hoiyóre, bibinno uzuhát ókkol deháiyore, ziín niki decór baáre ar de bútore, kaferor lainor mazé zaiyóre, zalemor lainor mazé ham gorór. Allar kosom, Allaye ekzonor dá cúri no dibo. Ekzonor dá tuáñra iman loiyóre duniyattú mittú ói no fariba. Añár hotá no, Kuranor hotá, Kuranore tuáñra study goró. Kuranore study goró. Kuran foillé lot faiba. La hiring hoiyé Allaye. Tarálla honó háir nái hoiyé. Te ó báiyain, tuáñrattú 2011 de iín baror monot ek fúrat de fora fora, edún tuáñra engori tonzim bañdí bañdí, inut bañdí bañdí, nizor sártolla de asé de. Arkanor bútore tabbe toiyar gorí dor, baade rifujir mazé tabbe toiyar goror, rifujir mazé kidnap goror, héçe baade aró hoódde ki, hoódde ítara kidnap goijjé, ítara baijjé yó, maijjé yó, toó hoódde taráre hoddin cúzuk do na. Ó hoddin cúzuk do de mani asé de Ruáinga kuri háit lakor bútore kessú manúic asé, bóbiccacolla manúic inore dóngco goror. Ó báiyain, iín tuáñralla luksan óibo de. Háram ARSAr luksan no óibo, añár luksan no óibo, oinno kiyór luksan no óibo. Tuáñrar luksan óibo de. Allaye insán hodin hondilla Allar muhábbotor piyara manúic de, Kuranore study goille hoi fariba de, uggúa kaferolla foijjonto Allattú zedún ador muhábbot asé, musolmanolla de mumenolla hoddúr táibo lage, uggúa kaferolla hoddúr ador muhábbot asé, tuáñra nizor giyan buddíttu tuáñra só. Aijja kafer mucrik yahud nasarolla zodi se ador muhábbot no tákito buli, Allaye uggúa kaferore de asé de ek gilas faní háiballa cómoi no dito. Ador muhábbot asé de hétolla buli Allaye de asé de duniya iyanor mazé tarare de asé de zinda rakíyore, tarare de asé de kúci háñci goríyore zindigi gorábar. Yián tará no buzér de. Te tará no buzér buli, tará to no buzí buli tará nize inkar gorér. Allaye hoiyé tará no buzíbo de yián. Te tará nize hoódde ki añára Allare mani, añára honó nobir etaat no mani. Añára nobi ókkol no mani. Abar ítara de asé de ziín fuza aza gorér, ítara de asé de ekkena zukti diyóre gorér, gorók goi. Tará zukti diyóre, tará ziyán misal zukti asé, Allar kitabor mazé, Allar Kuranor mazé Allaye hoiyé. Tará zukti ín de asé de beggún misal hoiyé. Musolman kuwalaiyóre Ruáingga, Ruáinggar uore ze hálot tán óiye, Boni Israil de asé de, e foijjonto de asé de, honikiyóre Folostinire furai diyóre maijjé de tuáñra fúinno né? Ek Bangladecór bañrittú dikkán furai di manúic mare de, ek de asé de Ruáinggar bútore dikkán, ek de asé de Mogor dikkán. Tinnúa koumor bútore mui lot failum de. Furai diyóre manúic mare de, ek Bangladecór bañrir bútore dikkán, ar ek de asé de Mogore dikkán, ar ek de asé de Ruáinggare dikkán. Ruáinggaye furai diyé de manúic dikkán nizor suke. Online or mazé. Israile de asé de e foijjonto 500 or uore nobi kotol goijjé de, uggúa nobire yó ítara furai diyóre no mare. Héndilla tuáñra Israilottú no borbad giyó goi? Tuáñra Israilottú no borbad giyó goi? Tóile Moge furai di maijjé. Allaye marar mazé de Allaye de asé de, tokka tokka de asé de, azab ore de asé de, bec kom goijjé. Furai di mare de, honó ekkán jinísore, uggúa masore foijjonto zinda furai diyóre háibolla Kuranor mazé ejazot no de. Uggúa masore zinda furai di háibolla de asé de Allaye ejazot no de. Furai diya ham de asé de Allah baade. Ze honó maincé zodi se furai diya ham goré de óile, furai di manúic mare de óile, furai di insán mare de óile, Allaye hoódde, íba hoódde, añár ordaror de asé de, añár kemotar de asé de íte estemal gorér. Aññí yián hoódde sáza diyum óin liyaré. Híba hon abbar